Halo abang-abang mbok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maafin gue ya Den, kalau gue banyak salah. Iya lai, udah gue maafin. Pokoknya semua kesalahan lu udah gue maafin lai. Gue juga minta maaf lai kalau perkataan dan perbuatan gue menyakiti hati lu. Iya Den, gue udah maafin. Ngomong-ngomong, bini lu mana Den? Wah, ngapa lu jadi nyari bini gue lai? Wah, jangan-jangan diam-diam lu demen ya sama bini gue. Eh buset, kotor amat pikiran lu Den. Ternyata di balik persahabatan kita selama ini, lu menyimpan cinta sama bini gue lai. Eh, pala besi, gue mau lebar sama bini lu. Ngapa jadi ngeres banget otak lu? Ah, agak percaya gue. Ternyata persahabatan lu cuma begitu lai. Kecoa gue sama lu. Jadi udah nih, gue beli apalanya. Gue mau lebar sama bini lu. Kalian ngasih THR buat anak lu, medet. Eh, bilang dong dari tadi. Bini sama anak gua lagi lebaran rumah emaknya lai. Kasih gua aja sini duitnya. Oh gak ah, ntar lu beliin rokok lagi. Iyalah, kalau kagak niat bagi mah jangan bagi lai. Bilang aja emang lu demen sama bini gua kan. Buju buset, ntar kalau kata tetangga, iya aja. Nih gua kasih lu dah, duit dah, daripada berisik. Nah, kalau begini percaya gua. Kakak. Udah botak, mata duitan lagi. Duit mah disukai semua orang lai. Bagaimana sih lo? Udah yuk, kita lebaran ke rumah Milan. Lah, emon. Jadi gimana nih rencana liburan kita, Ing? Ya udah kita ke puncak, Wer. Nyewa villa. Kalian nyewa kupu-kupu liar ya? Kagak boleh, Uk. Mending nyewa janda-janda liar, kagak. Otak lu pada sepeleng ya berdua. Makanya nikah cepetan biar agak penasaran lu. Sesama bujang jangan ngomong nikah, Ing. Ntar buruk sikutan lu. Besok gua nikah dah. Nikah sama siapa lu? Sama lu, Wer. Ntar kan lu manggil gua ayah. Ayah Kak Uk. Iya anakku doer. Najis tralala trilili gua kalau manggil lu ayah. Bercanda, Wer. Serius amat. Nah, ngapa jadi bahas kawin lu? Kayak pada laku aja lu. Lu yang mulai ning. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Udah kita kembali ke topik utama. Bahas soal liburan lagi. Kira-kira siapa-siapa ini yang mau ngikut? Terus naik apaan? Kita catat-catatin aja yang mau ngikut. Kalau sekiranya banyak, kita sewa mobil dah. Mobil apa, Nuk? Mobil kontainer. Eh buset, kagak sekalian mobil batu bara. Udah ntar kita tanyain yang mau ngikut. Ika sama Caca, lu ajak nggak, Wer? Ajaklah, lu kan tahu di puncak dingin. Kalau dia kagak ngikut, nggak ada yang menghangatkan, Ing. Kek. Gue belah lu bibir lu. Kalau sampai main hangat-hangatan. Kita liburan, Wer, bukan kumpul kebo. Ntar mau lu gancet. Iya bercanda gua. Ya udah yuk kita tanyain yang mau ngikut. Sekarang, Ing. Lah iyalah. Masa tahun depan, Uk. Ntar malam aja, Ing. Gua mau lebaran ke rumah bos Kobra ini sama baba gua. Ya udah ntar malam dah. Ayo, Wer, kita ikut kau. Eh dah. Ya gua ngomel ntar kalau gua pergi. Udah lu aja, Ing. Ya udah yuk, daripada bete gua kagak kemana-mana. Ayo dah. Mah, ayo lebaran ke rumah Mang Toing dulu ya. Iya ya, jangan lama-lama ya. Paling malam baru pulang, Mah. Sekalian aja jangan pulang udah. Tidur di luar sekalian. Iyalah, ngambek mulu. Ya udah, sore dah pulangnya. Udah, jangan pulang sekalian. Biar mama sendirian di rumah. Biarin mama dimakan medi. Au, ah. Ya udah ntar pulangnya. Ayo beli bakso dah. Ya udah, bakso rudal 2 ya. Jangan pakai pedas. Banyak amat sampai 2. Ya udah 3 kalau gitu. Eh buset, makin nambah. Ya udah, ayo beliin 2 dah. Kalau gitu, ayo jalan dulu ya. Iya, jangan lama-lama pulangnya. Iya. Maafin saya ya bos kalau banyak salah. Maafin saya juga ya bos. Iya saya maafin pak. Silakan duduk. Iya bos, kenalin nih teman saya. Saya Toing, Pak. Saya Kobra. Satu kampung sama kau. Iya, teman dari masih dalam kandungan, Pak. Oh iya, kalau gitu saya siapin minuman dulu ya. Biar saya aja yang nyiapin. Loh, masa tamu disuruh-suruh? Gak apa-apa, Pak Bos. Kita kan udah seperti keluarga. Ya udah kalau gitu maaf ya, Pak. Iya, nggak apa-apa. Oh iya, gimana nak kau kabarnya? Alhamdulillah baik, Pak. Ngomong-ngomong sepi aja nih, Pak. Saudara nggak pada lebaran kesini emang? Ada adik saya, tapi lagi mandi tadi. Udah selesai mungkin. Bel, Bella, ada tamu nih. Iya bentar, Bang. Tamu siapa, Bang? Ini temen abang, Kauk sama temennya si Toing. Mohon maaf lahir batin ya. Iya, lahir batin juga ya. Maafin saya juga ya. Kenapa jantung gua berdeguk cepat ya? Apa ini dinamakan jodoh? Oh iya, emang nak Kauk nggak liburan? Ada sih rencana liburan. Mungkin minggu depan. Liburan kemana? Ke puncak, Pak. Saya ketua panitianya. Kalau Bapak mau ngikut, ntar saya masukin daftar dah. Kalau bisa sekalian, Pobila diajak juga, agak mengapa. Siapa tahu Pobila butuh liburan. Empo, emang gue empo lo? Panggil aja Bella, gue masih muda keles. Eh iya maaf, Bila. Kebetulan saya juga ada rencana mau liburan. Ya udah, kalau gitu kita liburan sama-sama gimana? Udah lama saya nggak ngerasain liburan sama-sama. Lu mau ikut kan, Bel? Ikutlah, masa Bella di sini sendirian? Ya udah kalau gitu ntar saya masukin daftar dah. Gimana kalau pakai mobil saya? Kebetulan saya ada mobil elep. Daripada sewa mahal, mending pakai mobil saya sekalian. Sekalian pilihannya ntar saya yang bayarin. Jadi kalian tinggal nikmati liburan aja. Gimana? Nggak enak lah, Pak. Masa Bapak semua yang bayarin? Kalau bisa sih makan sekalian bayarin. Malu-maluin gua aja lu, Ing. Udah tenang, pokoknya saya tanggung semuanya. Jadi enak kita. Maafin teman saya, bos. Dia emang suka bener kalau ngomong. Wah, gak apa-apa, biar makin akrab. Yaudah, dimakanin kuenya. Iya, Pak. Ya udah kalau gitu saya balik dulu ya, bos. Gak nginep aja nak kauk di sini. Gak enak, bos, sama tetangga. Ya udah nanti kabarin aja ya kapan berangkat liburannya. Biar saya siapin mobil sama supirnya. Kalau soal itu mah, ntar saya ngabarin, Pak. Ada nomor telepon yang bisa dihubungin nggak? Nomornya Bila juga kagak bang apa, biar lebih deket. Ya ilah, ilmu lama dipakai lagi. Apa sih lu, Uk? Sambil menyelam, tenggelam, Uk. Nomor saya ada kok sama Kak Uk. Toing mah jangan didengerin, bos. Dia emang kebanyakan ilmu jadi rada gila. Wah, Wah, kak. Ya udah kalau gitu terima kasih ya udah lebaran kesini. Assalamualaikum. Lan, Milan. Assalamualaikum. Lan, Milan. Ini Romana belum minta maaf, belum apa, udah emosi kita nih. Waalaikumsalam. Masuk bang, masuk. Untung ada bininya. Ayo dah. Wah, Gordon, tolai. Duduk Dan, lai. Nyalu, seduhin kopi nyalu. Iya. Maafin saya Bang Goden, Bang Tolai kalau punya salah. Iya, Ti. Maafin kita juga ya, Ti. Udah Lan, jangan repot-repot. Gua kemarin sama Tolai mau lebaran sama lu. Sekiranya gua banyak salah, gua minta maaf ya Lan. Iya, Lan. Gue juga minta maaf ya. Kalau gue sering emosi sama lu, sering marah-marah sama lu, tolong dimaafin ya. Lah, baru di sini-sini doang gua. Belum lebaran keluar. Iya, ngomong-ngomong, lu kagak minta maaf ini sama gua. Au ah. Lai, bagaimana ini? Sabar, Den. Masih momen lebaran ini soalnya. Iya, Lan. Gue minta maaf ya, Lan. Kalau gue banyak salah. Lah, ada yang begitu. Yaudah, gue minta maaf duluan dah. Maafin gue ya, Den. Lai, kalau gue punya salah. Kalau gue sering bikin lu marah, sering bikin lu emosi, sering bikin lu jengkel. Tolong dimaafin ya. Iya Lan, sama-sama Lan. Udah gue maafin semua Lan. Udah gue ikhlasin. Emang lu dari sononya begitu bisa? Iya, Den. Lai, dimakanin itu kuenya. Nih, kue dari Dubai nih, anak gue bawa. Gue dari Dubai. Buset, itu mah akar kelapa medet. Ise, Marunda, Dubai, Den. Buset, siapa yang ngomong dari Marunda medet? Dan tahan emosi, Den. Lan, gue kagak bisa lama-lama ini. Soalnya Gue mau lebaran ke Udik sama bini gua. Hah, wajik. Ditawarin kue dari Dubai, mintanya wajik. Norak lu, Lai. Bodo amat ah. Lan, gue izin pamit ini. Gue mau lebaran juga sama bini gua ke rumah mamangnya. Alhamdulillah dah kalau begitu. Rezeki mah kagak ada yang tahu ya, Den. Eh iya, lu kagak kemana-mana lagi nih lebaran. Ya, koplak. Udah yuk, Lai, tinggal aja. Lah kuy, Ti, gue balik ya Ti. Iya bang. Eh buset, dia main pergi aja. Belum gue tawarin makan, udah pulang aja. Ya, aki-aki lagi nawarin makan. Berasnya aja masih dijemur. Gimana, Uk? Udah lebaran ke bos kobra lu? Udah Wer, baru balik gua. Nyesel lu kagak ngikut, Wer. Nyesel ngapa gua? Ternyata bos kobra punya ade, Wer. Emang apa kalau dia punya adik? Terus gua harus bilang wow gitu. Adenya cakep, Wer. Rambutnya pirang, tinggi, bersih. Eh buset. Ayo balik lagi, Uk. Kalau begitu mah, gua ngikut dah. Kali aja adanya bos kobra, kewer-kewer. Kagak demen udah caranya dia sama lu. Bibir lu aja kayak hacile, hacile, baki bau. Wah, Eh dah, udah pak yuk, kita balik lagi. Ntar gue bilangin Caca biar lu. Ngadu dah mainnya. Udah besok aja Wer, kita balik lagi. Oke siap. Uk, kabarin gue ya. Iya Bir, Cimeng kemana ini belum kelihatan. Ntar dah kalau kagak diajak ke puncak ngambek daging tingan di jamban. Wah, Masih ngambungin kue kali dia. Ngampungin gue doang, anaknya kagak ada. Siapa yang mau bagi duit? Iya kayak kagak tahu Cimeng aja loh. Ilmunya sebakul monjong. Udah pasti dia dapat duit lebaran walaupun anaknya masih di dalam perut. Iya juga sih. Eh iya, Uk. Si Bila beneran ngikut kagak ke puncak? Lah, tahu dah. Emang gua banyak. Bella. Bella siapa, Uk? Bella adanya bos kobra. Oh, namanya Bella. Bella Sungkawa apa bela diri, Uk? Bella kesadut. Udah lu, Caca aja urusin Wer. Jangan segala cewek lain ditanyain. Di Smackdown Caca tau rasa lu. Iyalah, pelit banget ibang info doang. Udah sini, Wer. Panjer buat ke puncak. Mau ngikut kagak lu? Lah, gue mah gampang. Yang lain aja dulu, tagihin. Justru itu buat pancingan, Wer. Lu dulu sini naro, et ya. Ya ntar gue TF. Jangan Wer, udah dibayarin mobilnya sama bos kobra. Semuanya udah ditanggung sama bos kobra. Kita cuma modal nyawa sama sempak doang. Wah, Yang bener lu. Ing, ing. Masih mau ngadel-ngadelin gue juga ya? Sambar geledek apa lu? Yalah buat konsumsi di mobil, Wer. Bodo amat ah. Berdoa sih lu. Gue balik dulu dah, ngangkatin pakaian. Pokoknya kalau ke rumah bos kobra, ajak gue. Uk. Iya Bir. Ntar gua ajak ke rumah bos anaconda lu, Wer. Biar dililit bibir lu. Berdoa sih lu, ing. Udah ah, gue balik. Kira-kira Bella udah punya pacar belum ya, Uk? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Wah, Assalamualaikum. Mang, Mang Toing. Mang, Mang. Eh dah, mana ya Mang Toing? Mentang-mentang jomblo, pas lebaran menghilang dari lain. Eh dah, lagi ngopi kali ya di rumah pemarni nih. Udah Ing, jangan bermain api kalau kagak mau angus. Yalah namanya jodoh, Uk. Kita kan kagak tahu. Jodoh juga pilih-pilih Ing. Masa Bella mau sama toples tengginang? Wah, Eh dah, pantas saya ke rumah kagak ada. Ternyata di sini lu, Mang. Lu ke rumah gua, Meng. Emang mau ngapain lu? Mau lebaran, Mang. Maafin saya, Mang Toing. Mang Kauk, kalau saya punya salah. Iya, gua juga minta maaf, Meng. Iya, udah gue maafin, Meng. Meng, lu ngikut liburan gak ke puncak? Lah, mau, Mang. Emang kapan, Mang? Hari Minggu, Meng. Tapi kalau saya ngikut, ntar bini saya sama siapa ya? Lah ajak aja bini lu. Bini saya kan lagi bunting hamil, Mang. Kesian kalau diajak ke puncak, ntar kesambet lagi. Amit-amit dah. Iya juga ya. Terus lu nggak ngikut dong? Eh dah, pengen berpedahal kita ngikut ini. Gimana kalau lu pura-pura pulang kampung lebaran, Meng? Ya juga ya. Tapi pulang ke kampungnya siapa, Mang? Kan kamu saya di sini. Eh iya. Pulang ke kampung siapa ya, Ing? Lah, au dia. Lagian ngadi-ngadi aja dulu, Uk. Abisnya gimana, Ing? Udah yuk, biar gue ngomong sama bini lu, Meng. Pokoknya lu ikutin komando gue aja udah. Tapi berhasil kagak nih, Mang? Udah, pokoknya bismillah aja. Ya udah, saya serahin ke Mang Toeng dah. Yang penting saya bisa ngikut ke puncak. Jadi begini Dinda. Kita kan bertiga dapat panggilan kerja nih di luar kota. Jadi kita mau minta izin ini. Kemungkinan 3 hari baru pulang. Iya mah, ayah pengen kerja juga. Emang orang pendek bisa diterima kerja apa? Kan ada orang dalamnya. Walaupun pendek, jelek, bloon kayak cimeng, tetap aja kalau ada orang dalam pasti masuk. Emang kerja di mana? Kerjanya sih di Cikarang, tapi tesnya di Solo ya, Ing. Iya bener itu. Kan duit ayah banyak. Ngapa nggak bikin usaha aja ya? Duit mah kelihatannya doang banyak, tapi sebenarnya mah dikit. Bener itu, 1 juta aja mah sekarang udah kayak ceban. Iya mah, kalau ada kerjaan kan mendingan punya pemasukan tiap bulan. Ntar sementara mama di rumah ibu dulu. Boleh kagak mah? Tapi bener kan, ayah nggak bohong. Bener mah, tanya aja Mang Toing sama Mang Kau. Iya bener Din, bener kan Uk? Iya bener. Ya udah, tapi anterin mama ke rumah ibu dulu ya. Ya udah, ntar ayah anterin ke rumah ibu ya. Alhamdulillah Mang, kita berhasil. Kalau hidup gue mah nggak pernah gagal, Meng. Ternyata ilmu tipu menipu lu masih ada ya, Ing. Wah. Lah, kok lu dengar suara hati gua, Mang? Lah, iya ya. Berarti satu hati satu tujuan ini kita. Wah. Makasih ya, Mang, udah bantuin saya. Akhirnya bisa ngikut juga ke puncak. Udah lu diem-diem aja, Meng. Jangan sampai bini lu tahu. Kalau mi tahu, gue yang disalahin ntar. Ya kan lu yang punya ide, Ing. Ya lu lah yang disalahin. Masa pemarni? Wah. Makanya jangan sampai tahu bini Cimeng, Uk. Pokoknya aman, Mang. Kudu banyak belajarin saya sama Mang Toing soal ilmu-ilmu berpura-pura. Belajar mah jangan ilmu sesat, Meng. Mendingan belajar sama gue sini. Emang lu punya ilmu apaan, Mang? Ilmu suntik menyuntik. Wah. Udah biasa itu mah. Ya udah kalau gitu, gue balik dulu dah, Meng. Iya, Mang. Saya juga mau nganter bini saya ke rumah mamanya. Ayo. Gas beracun, Ing. Akhirnya bisa ngikut ke puncak juga. Libur telah tiba. Libur telah tiba. Hore, hore. Liburan apaan ya? Anu mah, itu kerja liburnya kagak tiba-tiba. Kirain apaan? Ya udah ayo anterin mama ke rumah ibu. Iya mah, hampir aja ketahuan. Kalau ketahuan bisa perang dunia keempat ini mah. Ih, atuh. Ngaso dulu, Lai. Panas banget. Kepala gua retak ini. Yaelah, lama banget lu jadi laki-laki. Laki-laki juga manusia, Lai. Lu kira gua robot yang kagak punya booster? Kita belum lebaran ke rumah Jiwan ini, Dan. Ya ilah, ngaso dulu apa? Bentaran, beli es kayak gini sono. Songong banget lu, lagi nyuruh gua. Tuhan gua kan sama lu. Tuan gua meded. Lah, umur gua 35, lu 34. Bocah kecil juga tahu 35 sama 34 banyakan mana. Umur gua aslinya 38, Lai. Itu mah di KTP aja gua mudain. Biar supaya para janda pada mau sama gua. Kek, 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 kek. Udah sono beli es. Hari ini gua boleh kalah. Tapi lu lihat hari esok dan seterusnya. Kagak bakalan gua biarin lu menang. Iyalah, beli es aja pakai ada menang kalah kayak atlet lo. Udah sono. Kucing harus hormat sama tuannya. Apa jadi kayak Jarot lu? Kek, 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 kek. Udah beli cepetan. Iya, dasar palusi. Kek, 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 kek. Padahal umur gua 33. Kena aja toleh gua kibulin. Kek, kek, kek. Buaya mau dikadialin. Ilmu lu malai masih di bawah gua. Habis dari mana lu, Ing? Motor baru nih. Dari rumah Cimeng, Mang. Kebetulan ada lu, Mang. Gue mau ngajakin lu, mau gak liburan ke puncak? Iyalah, gua belum stres, Ing. Jadi belum butuh liburan. Kalau gua udah stres, baru dah gua butuh liburan. Yalah, emang liburan cuma buat orang stres doang apa? Buktinya banyak orang berkata liburan dulu ah biar kagak stres. Berarti kan liburan cuma buat ngilangin stres. Yalah, itu kan cuma kata-kata, Mang. Udah intinya lu ngikut nggak? Bukannya gua agak mau ngikut, Ing. Tapi lagi males gua dengan keramaian. Lu kan tahu perekonomian gua lagi kagak stabil. Jadi lagi kagak mau bersahabat dengan liburan gua. Kalau udah banyak duit baru dah gua mau ngikut. Buset ya, nungguin lu punya duit mah kagak liburan-liburan gua. Berarti nggak ngikut nih lu. Up dulu dah gua. Ya, padahal gratis, Mang. Udah ada yang nanggung semua biayanya, dari villa, makan, udah ada yang bayarin. Wah, yang bener lu, Ing. Bener, Mang, bosnya Kaok yang bayarin. Ngapa kagak ngomong dari awal sih? Eh, dah gigi, gigi. Yaudah, gue mau ngikut dah kalau begitu. Tadi katanya nggak mau bersahabat dengan liburan. Kalau ada yang bayarin mah, terpaksa gua harus membiasakan diri dengan liburan. Kekek. Aw, ah, botak. Ya udah, gue catat ntar. Mang Toleh kemana ini? Lagi ke warung beli es. Mang Toleh yang ngikut nggak ya? Ngikut lah. Dia mah ikut komando gua, Ing. Lu kan tahu gua sama dia udah kayak biji. Ya udah, ntar gue catat juga dah. Eh iya, Ing. Ngajak bini apa kagak? Terserah lu itu mah. Kalau ngajak anak bini ribet dia. Kagak bisa ngapa-ngapain gua. Ntar di puncak. Seperti di penjara tanpa jeruji besi. Pokoknya terserah lu itu mah. Ya udah, gue ke warung kemarin dulu dah. Warungnya masih pada nutup dan belum pada balik kampung yang jual es. Lupakan sejenak soal es, Lai. Tadi Toing lewat mau ngajakin libur ke puncak. Yelah, duit kagak punya lagi liburan. Habis liburan tetap aja besoknya mikirin hidup lagi. Kagak mau gua ah. Mendingan buat anak gua beli mobil Tamiya. Gratis, Lai. Semua biaya liburan ditanggung sama bosnya Kauk. Kagak mau ngomong dari tadi. Ya udah, gua ngikut kalau begitu adanya. Kira-kira ngajak bini kagak ini? Kalau ngajak bini, sama aja kita terpenjara tanpa jeruji besi. Yang gak usah ngajak bini dan. Gimana caranya? Tenang aja, ilmu gua masih 3 buntelan di rumah. Ya udah yuk, Kemana? ke rumah gua yuk, ngambil ilmu gua. Wah, come on brother. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore. Masa wanita secantik gua ngerombak warung ini? Apa kata dunia? Kalau punya laki mah enak ini, ada yang bantuin. Siang ngerombak warung, malamnya ngerombak gua dah. Hehehehe. Misi, Pok. Toing, gua baru ngomong kalau gua punya laki enak ini, ada yang bantuin. Lu nongol. Jangan-jangan lu jodoh dari Tuhan buat gua ya? Jodoh gua mah wanita, Pok, bukan waria. Ih, mainnya body shaming lu, Ing. Ngapa emang lu kesini? Gua mau nawarin lu, mau ngikut liburan gak ke puncak? Wow, gua suka tuh yang berbau puncak. Apalagi puncak kenikmatan. Hihi. Udah sat-sat aja, Pok. Lu mau ngikut apa kagak? Eh dah, pengen padahal gua ngikut. Tapi gua lagi renov warung gua, Ing. Biar warung gua lebih enak dipandang. Kayaknya gua kagak bisa ngikut, Ing. Eh dah, padahal gratis, Pok. Biaya liburan udah ditanggung. Kita tinggal bawa nyawa sama sempak doang. Eh dah, ngomong apa dari tadi, Ing? Setelah gua pikir-pikir, gua ngikut dah. Tapi kan gua kagak pakai sempak, Ing. Hihi. Pantes gelantungan aja terong lu. Bisa aja lu, Ing. Lu mau cobain nih terong gua, pasti lu ketagihan. Yelah, gue juga punya terong, Pok. Gedean juga terong gua. Wow. Yaudah, kita main terong-terongan ya. Udah, gue mau lanjut lagi. Lama-lama di sini, gue kena hipnotis lagi. Gua ngikut ya, Ing. Ya udah, ntar gue catat. Ing, Ing, belum tahu lu ya, terong gue enak banget kalau dicabein. Maru dia aja sampai mermelek. Kekekekekekekekek. Mah, ayah mau minta izin. Ayah sama Tolai mau ke hutan belantara nyari bibit ayam selama 3 hari. Boleh kagak, Mah? Masih nyari bibit ayam sampai ke hutan belantara ya? Lah, beneran, Mah. Tanya aja tuh Tolai. Iya Mir, bener Mir. Soalnya gue berdua punya rencana ternak ayam cemani. Nah, ayam cemani adanya di hutan belantara doang, Mir. Emang gak ada ayam yang lain apa ya selain ayam cemani? Lah, ayam mah banyak, Mah. Ayam wareng, ayam Bangkok, ayam negeri. Tapi mama kan tahu sendiri, semua bangkrut ayah ternak. Nah, maka dari itu ayah mau nyoba ternak ayam cemani. Udah ketahuan bangkrut ternak ayam, kenapa ternak ayam lagi ya? Pokoknya mama nggak percaya. Kalau soal percaya kagak percaya, ada gua Mir yang nemenin Golden. Jadi jangan takut Golden macem-macem. Ya iyalah bang, lu sama Golden apa bedanya sih? Emang sama-sama tukang goroh. Udah pokoknya mama nggak ngizinin. Gimana ini Lai? Mentok Lai. Kalau kata gua sih ganti metode Den, biar kita bisa ke puncak. Ganti rencana maksud lu? Iyalah. Tuh main lirik-lirikan dah. Pasti mau ngerencanain sesuatu kan? Tuh kan, buruan Lai, cari ide Lai. Dia, bini lu bawel badan, pantas lu takut sama bini. Kak. Jadi begini Dang Mir, kalau lu kagak ngizinin Golden, berarti sama aja lu nolak duit 10 juta. Apa? Serius bang? Buset, lu yang beneran lah Lai, kalau nyari alasan. Ini mah jadi pikiran gua meded. Bodoh amat ah, daripada kagak jadi puncak ayo. Kok diem bang? Itu serius 10 juta? Lah, iyalah. Soalnya orang yang modalin gue usaha berani ngasih modal gede, Mir. Begitu, Bang. Ya udah dah, Mirna izinin dah. Mau berapa hari kek, yang penting bawa pulang duit. Mampus gua. Nah, begitu dong. Ya udah, besok gue berdua mau berangkat, Mir. Jadi lu servis dia laki lu sebelum gue pergi 3 hari. Tahu lah, timbang 3 hari minta servis. Yang tiap hari aja turun mesin kalau digas. Ya udah, ayo ke rumah Tolai dulu ya, Mah. Jadi saksi biar Saro percaya juga. Iya ya, hati-hati. Jadi begitu roh ceritanya. Masa sih nyari ayam sampai 3 hari? Kan di hutan belantara, Mah, nyari ayamnya. Kalau di tukang nasi padang baru gampang. Kalau nyari ayam sama rendang. Ayah lagi nggak nipu mama kan? Lah, kagak, Mah. Tanya aja tuh Golden. Enggak perlu. Percuma nanya Bang Golden kalau semuanya udah rencana kalian berdua. Buset, setimpal dah sama bini gua. Setimpal kenapa? Sama-sama nggak percaya kan? Pemirna sama saya. Maksud gua setimpal jawabannya. Tapi ujung-ujungnya mah percaya juga nanti. Gimana, Mah? Boleh kagak ayah nyari ayam cemani ke hutan? Enggak, mama nggak ngizinin. Ayah mikir deh. Ayah ada di rumah aja masih keteter. Apalagi nggak ada di rumah 3 hari. Iyalah, pakai duit lebaran Yosi dulu, Mah, buat beli beras. Iya roh, pakai dulu sementara. Kalau kagak, minta sama bini gua noh, beras. Buset, beras lu banyak, Den. Ada, tinggal seleter ono. Kakak. Ya, medet dasar. Yaudah, pakai dulu, Mah, yang ada. Kemarin kan udah ayah kasih jatah THR. Yelah, dikata lebaran nggak ada pengeluaran kali. Itu kaos sama celana pakai duit apa kalau bukan dari THR ayah? Terus bikin kue sama bagi-bagi duit ke saudara dari mana? Abang pikir dari kantong Doraemon gitu? Dari kantong Sonia kali. Kakak. Tahu juga kan lu, bini gua bagaimana? Kakak. Ternyata lu sama aja lah yang sama gua, takutan. Kakak. Ya udah, terus gimana ini? Lah, terpaksa metode lu gua pakai lah. Kakak. Jangan, Den. Duit dari mana gua 10 juta, Den? Buset, pakai jangan dikata. Biar sama-sama puyeng lah. Enak aja lu habis ngerjain gua, giliran lu kagak mau. Ya, kok main tatap-tatapan sih? Ayo udah gak normal ya? Buset, normal lah. Jadi begini roh, kalau lu kagak ngizinin gua pergi 3 hari, berarti sama aja lu nolak duit 20 juta. Buset, pala botak. 10 juta meded. Main ngelebih-ngelebihin aja lu. Gua semir lu pala lu. Kagak. Iya gua lupa, 10 juta roh. 10 juta? 10 juta dari mana, Bang? Lah, dari orang yang modalin lah. Mampus lu lah, puyeng-puyeng dah lu, pala lu. Kagak. Serius ya? Iya mah, bener mah. Ini mah sama aja gue yang berak, gue yang nginjek. Aduh, nyesel amat ya punya alasan dadakan. Ya udah, mama izinin ya. Tapi beneran bawa pulang 10 juta ya. Iya mah. Mampus gua ditandain. Ya udah, gue mau ketemu orang yang modalin gue dulu ya roh. Ayo Lai. Ayo Dan. Ya udah, ayo lanjut bisnis lagi ya mah. Iya ya, hati-hati. Nya lu ngajak liburan wer? Iyalah, ngapain nenek-nenek lagi diajak? Yang ada nyusahin gua ntar di sono. Lah, jangan begitu wer. Durhaka itu lu namanya. Justru demi kebaikan dia, mendingan dia di rumah aja, Ing. Lu tahu sendiri nya gua penyakitnya gidu. Kagak boleh kena hawa dingin. Yang ada kalau kena angin puncak, angot penyakitnya, bikin repot aja. Terus kalau gitu lu angot juga di puncak, bagaimana ayo? Lah, kalau gua kan laki, Ing. Jadi masih bisa jaga diri sendiri. Wer. Nah lu ngapa nih? Ngapa nya? Songong banget lu ya. Caca sama Ika lu ajak ke puncak. Giliran gua kagak lu ajak. Buset. Lagian kalau nya ngikut yang ada ntar gidu nyangot. Mau emang di sono gegaruk aja kayak si Panse. Lah, jadi norak banget lu. Sorry ya, gua udah nyetok insidal, jadi nggak level sama Gidu. Emang cing kuat cing naik gunung? Baru tibang naik gunung ing, nyebrang lautan aja, gua masih oke aja. Ngeri kagak tuh lu? Iya juga ya. Ya udah ajak wer. Dia kagak paham lu ing. Kagak paham apa sih? Yaelah, paham gua bibir karet. Bilang aja lu kagak mau ngajak nyak. Bukan karena gitu kan. Tapi takut kagak bisa nyosor Caca kan lu di puncak. Wer, otak lu mah masih fotokopian otak gua, wer. Aduh, yaudah, tapi kalau duer ajak jangan norak ya di sono. Ntar tukang pila yang di pinggir jalan digodain lagi. Mata lu. Udah catat nama gue, Ing. Gue ngikut. Iya, Cing. Saya catat, Cing. Tapi jangan mabok ya di dalam mobil. Dikata gue bocah ledok kali. Gue beli antimo besok. Nah iya cing, siapin obat-obatan biar mobil kagak berhenti. Nyari warung Madura dulu beli obat. Udah tenang aja lu. Pokoknya catat nama gua. Kalau duit kagak ngasih, bilangin gua ing, biar gua kiloin bibirnya. Eh buset, yaudah sono. Berisik banget sore-sore. Lu sih songong banget. Boro-boro ngajak gua ke Alfamart jajan es krim. Ke puncak aja malu lu ngajak nyak. Dah lah. Gimana agak malu kalau kemana-mana beridigan banget kayak panggal pakunya belum rata. Udah wer, kali aja nya lu nemu jodohnya di puncak. Iya kalau nemu jodoh, kalau nemunya jin puncak gimana? Suruh kawin sama jin wer. Dikiranya gua sebangsa jin kali. Lu aja ing, kawin sama wewe gombel biar tiap hari bisa nyusu lu. Kekekek. Bisa keracunan gua minum susu kadaluarsa. Gua ngabarin bos kobra dulu dah kalau besok jadi berangkat. Halo, gimana Ing? Jadi kan besok berangkat? Oke, kalau gitu besok saya siapkan mobilnya. Ngomong-ngomong kita kumpul di mana nih? Oh, di kampung sensasional. Oke lah kalau begitu. Oh iya, nanti malam ke rumah saya ya sama Kak Uk. Belanja makanan buat besok. Iya, nanti Bella yang nemenin. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gimana bang? Besok jadi liburan? Jadi Bel, barusan si Toing udah ngabarin. Oh iya, nanti malam Toing sama kau kesini mau belanja makanan buat besok. Lu temenin dia ya Bel. Ntar duitnya gue TF ke lu. Loh, kok Bella? Kenapa nggak abang aja yang nemenin? Abang mau ke rumah teman abang. Pokoknya lu temenin ya. Iya. Ya udah, abang berangkat ke rumah teman dulu ya. Aduh, mimpi apa gue semalam? Masa disuruh nemenin korekan kuping sama jepitan kuku? Nasib, nasib. Halo, lu di mana? Di warung Mang Supri. Ya udah gua ke situ dah. Lama amat ya Toil nyampe di haltenya. Keburu ngantuk gue ini. Bok, ayo dah. Ayo udah kemana Ing? Ke rumah bos Kobra. Tadi kita disuruh ke rumahnya belanja makanan buat besok liburan, Uk. Kali aja bilang ngikut, Uk. Bela-bela apa yang menyakitkan? Bela sungkawa. Salah. Bela-bela bambu. Itu mah baling-baling bambu meded. Emang bela apa, Uk? Yang menyakitkan? Belajar mengikhlaskan, Ing. Wah. Buset ya. Tapi ada lagi, Uk. Bela-bela apa yang setia? Bela mati-matian ya? Salah loh. Bela apa ndah? Belaku mati, kau juga mati. Bela tak ada cinta, sehidup semati. Kayak lagunya Noah. Bisa Noah. Kagak anak band gak ada loh. Udah ya, kita berangkat. Dia, gue lagi nungguin Toil, Ing. Dia mau balik ke sini. Udah lu aja gida. Kagak enak gue, Uk. Masa ntar gue belanja berduaan sama Bella. Ntar gue dikira pembantunya lagi sama orang-orang. Paling dikira peliharaannya lu, Ing. Wah. Udah yuk. Gak bisa gue, Ing. Gue lagi nungguin Toil. Kesian dia, gak ada yang jemput ntar. Ya udah kalau gitu gue aja dah. Doain ya, Uk, biar gue kagak diajak ke hotel sama Bella. Paling lu yang ngajak ke Oyo. Wah. Ya udah sono, keburu malam. Ya udah gue berangkat dah. Halo, iya Il. Lu udah di halte. Ya udah gue jemput sekarang. Ting nong, permisi. Ting nong, permisi. Bel, bel. Bel-bel aja. Emang gue gembel? Maaf Bel. Bella, bos kobranya mana? Abang gue nggak ada. Lah, katanya mau belanja makanan. Gimana sih? Terus jadi nggak nih belanja makanan? Jadi sama gue ayo. Sesuai apa yang gue harapin. Sama Bella. Ya udah berangkat. Bang Kauknya mana? Katanya berdua. Kalau berdua, ntar yang ketiganya setan. Kalau sendiri kan kita jadi berdua. Apaan sih? Jadul banget gombalannya. Kauk nggak bisa ngikut, lagi ada urusan. Jadi terpaksa gue sendiri. Jangan macem-macem ya. Awas kalau macem-macem. Gue macem-macemin balik loh. Mau dong dimacem-macemin balik. Udah pokoknya aman. Yaudah yuk. Dah, malu ini gue kalau dilihat orang. Mentang-mentang belum muhrim, sampai segininya ya. Susah dah kalau bukan cowok ganteng mah. Kalau gue ganteng mah udah nempel aja dia pasti. Maaf ya Bos Kauk, jadi ngerepotin, pakai jemput segala. Kalem aja, Il. Iya, Il. Besok gue mau ke puncak sekalian naik gunung. Lu mau ngikut kagak? Ya, saya mau istirahat dulu Bos. Udah bukan zamannya saya lagi, naik-naik gunung. Emang lu pernah naik gunung? Ya ilah, gunung mana juga udah saya daki. Pantes badan lu daki mulu, Il. Wah, Itu mah bawaan lahir. Tapi hati-hati Bos, kalau naik gunung. Jangan kencing sembarangan, jangan berak sembarangan, jangan buang sampah sembarangan, jangan ngomong sembarangan. Masih banyak dah yang harus dijaga. Emang begitu, Il? Iyalah, jangan ngaku anak gunung kalau buang sampah masih sembarangan. Gue sih pengennya naik gunung kembar, Il. Wah, Makanya nih Kak Bos, biar punya gunung kembar kayak gue nih. Udah nih, gue punya jimat, pegang aja Bos, gue jaga-jaga. Jimat apa nih? Ini namanya jimat tolak bala Bos. Udah pegang aja, ntar balikin lagi ke gua. Makasih ya, Il. Yaudah, ayo kita balik. Ayo dah. Jadi berapa Mbak semuanya? Jadi 1.500.000 Mbak. Oh iya, Mbak jangan mau diporotin sama cowok kayak gitu. Udah muka pas-pasan, masih minta bayarin. Cowok mau kondo itu namanya Mbak. Modal kondom doang. Ya iyalah, kasir remesan mulut ah. Gue dikata modal kondom doang. Kalau laki udah gue remos tuh mulut ah. Dia bukan cowok saya, Mbak. Dia temen abang saya. Alhamdulillah. Bagus deh kalau begitu. Sesama wanita, saya cuma pengen ngingetin aja. Gak ada maksud buat jelek-jelekin temennya. Mbak jaga diri ya. Dikira gue gigit kali, pakai jaga diri. Ya, kesel amat gue ya. Saya doain semoga Mbak dijauhkan dari cowok mokondo. Awas gue tandain lu muka lu. Kalau gue udah kaya, gue uruk rumah lu pakai duit. Ya udah, makasih ya, Mbak. Iya, sama-sama Mbak. Ayo Bang pulang. Ntar lu Bel. Mbak, mulut lu dijual kagak? Kalau dijual, gue bayarin sini. Maaf, saya nggak denger Bang. Udah, ayo balik. Ayo dah. Pak, Mang Godan udah jalan. Udah dari subuh dia jalan sama Tolai. Buset dah, girok amat ya aki-aki. Emang lu mau ngikut juga, Meng, ke hutan belantara? Lah, siapa yang mau ke hutan belantara, Po? Kita mau pada liburan ke puncak, Po. Mau healing. Ono mobilnya udah nunggu di depan gang. Ya ampun, keceplosan saya. Iya, Po. Saya mau ke hutan belantara. Ya udah ya, Po. Oh, jadi mau pada liburan ke puncak? Berani-beraninya Goden guru sama gua. Awas lu, Den. Gua amplas pala lu ya. Goden. Ah, Sarah. Lah, kenapa Mir? Ayo cepetan kita labrak Goden sama Tolai sebelum terlambat. Lah, emang apa? Goden sama Tolai sekongkol ngibulin kita. Kemarin alasannya mau ke hutan nyari ayam cemani. Sebenarnya dia mau liburan ke puncak. Lah, yang bener Mirna. Tadi Cim yang keceplosan ngomong sama gua. Ya udah cepetan. Tungguin dulu, gua ambil balsem. Gua mau olesin bolnya Tolai pakai balsem. Alamak, sepi sekali di kampung, seperti kuburan saja. Gimana sih Caca sama Ika? Biasanya pagi-pagi sudah jemur pakaian dengan baju seksi. Hore, hore. Senang sekali rupanya dirimu. Dirimu, dirinya tergila-gila padaku. Hehehe. Mau kemana rupanya kau, boleh ya? Mau tahu aja? Apa mau tahu banget nih? Mau tahu saja aku. Mau liburan ke puncak dong. Emang lu nggak ngikut bang? Untuk apa liburan? Mendingan aku menikmati segelas kopi hitam di depan rumah sambil memikirkan masa depanku. Daripada menikmati kopi, mendingan menikmati gua nih. Hehehe. Biarpun aku jelek, aku tua, tapi aku ingin menikmati wanita yang muda, Po. Lelaki itu memilih. Gak mungkin aku menikmati nenek-nenek bau tanah. Buset, Gue dikata nenek-nenek buat tanah. Lu cium aja nih. Nggak tahu kali gue habis mandi pakai super pel. Udah, gue berangkat dulu. Ntar gue ditinggal lagi. Bah, ya sudah hati-hati, Po. Jangan lupa oleh-olehnya. Iya ntar, gue bawain anak singa lu. Ya udah gue berangkat dulu ya. Sudah tua, bukannya mikir kuburan, malah mikirin liburan. Rusak, rusak. Gila, nikmat sekali kopiku. Li, ngomong-ngomong, lu kagak ngikut liburan sama Mang Toing? Kemarin sih ditawarin gua sama Mang Toing. Terus ngapa lu kagak ngikut? Kan gratis. Bini gue lagi bunting sih, jadi nggak dikasih gue ngikut. Padahal pengen banget gue liburan. Gua belum kepikiran liburan, Mang. Ntar kalau duit gua udah banyak baru dah gua liburan. Ya ilah, liburan mah kagak pakai nungguin duit banyak, Li. Kagak libur-liburan kalau begitu. Tapi kan kalau liburan megang duit banyak enak, Mang. Seenggaknya kagak nyusahin temen. Begitu maksud gua. Lu nyindir gue, Li. Kalau lu kesindir, berarti lu nyusahin temen lu mulu ya kalau liburan. Kak. Gue mah kagak nyusahin, Li. Paling bebanin doang. Sama aja dong, mah. Udah cepetan, bikin bumbu somai. Oke, siap. Lah, kagak pada ngikut liburan ini. Kagak, Po. Lagi banyak kerjaan. Lah, ini kenaik lu, Il. Baru ngiat gua. Oh iya, saya Kadir, bapaknya Kauk, Bu. Kenalin, Bang. Saya Julaiha, primadona kamu sensasional. Berarti kau udah nemuin bapaknya ya? Iya, alhamdulillah saya udah ketemu sama anak saya. Dah, ganteng juga ya bapaknya kau, kayak Primus. Tapi ngapa anaknya jelek ya? Iya, udah pada ngopi belum nih? Udah, Bu. Kali belum ngopi. Nyusu mau nggak nyusu? Kebetulan susu saya lagi banyak ini. Susu yang mana, Po? Susu yang mana juga boleh. Hehehe. Udah pada datang semua belum nih? Gua absen dulu dah. Yelah, kayak sekolah pakai di absen. Biar aman, Mang. Ntar kalau ada yang hilang gimana? Biarin amatan hilang, udah pada tua ini. Lu doang kali yang tua, Wer. Ke. Doer mah luarnya doang muda, dalamnya mah tua. Kak. Cimeng mana Cimeng? Belum kelihatan itu bocah. Udah tinggal aja Cimeng. Ayo kita berangkat. Iya, Ing. Model kayak Cimeng mah banyak ntar di puncak. Tungguin dulu, Mang. Kasian dia. Ternangis kalau ditinggal. Maaf, Mang, saya telat. Ada problem dikit di jalan. Mang, Meng, udah kecil ketinggalan mulu lagi lu. Kecil-kecil jangan nyusahin mulu lu, Meng. Udah yuk, Ing, berangkat. Udah hadir semua ya? Caca sama Ika mana, Wer? Ono udah di dalam mobil sama Bella sama bos Kobra. Yaudah ya kita berangkat. Golden, jangan bergerak lu. Tolai, gua botakin lu. Buset, bini kita ono lay. Yaelah, mampus deh ini kita. Tahu aja ya. Ada yang nyepuin ini mah kayaknya. Mang, saya masuk mobil duluan ya. Pulang kagak lu? Berani lu ya ngibulin gua. Lu bilang mau ke hutan, nggak taunya mau liburan lu. Ampun mah, ampun. Pulang kagak lu? Ampun mah, ampun. Ini semua idenya Golden mah. Mata lu, ini kan ide kita bersama. Udah ya pulang. Kalau kagak pulang, gua pulangin lu ke Rahmatullah. Iya mah. Ada-ada aja dah aki-aki. Segala alasan mau ke hutan. Malu-maluin gua aja deh sebagai panitia ini mah. Namanya juga aki-aki puber, Ing. Kek. Berarti masih tinggiin ilmu lu, Ing. Udah jelas, Ok. Lo kan tahu, gua raja dari segala raja tipu. Udah yuk masuk mobil. Lah, masih sepi banget ini. Udah jam siang belum pada datang juga ya. Kebiasaan banget dah kalau mau jalan-jalan, datang kamu ngaret mulu. Mau jadi apaan bangsa ini? Kalau dikit-dikit ngaret, dikit-dikit ngaret. Lah, lu ngapain di sini, Koleha? Lagi mangkal lu? Sembarangan lu. Gua mau liburan dong. Emang lu kagak pernah liburan? Makanya muka lu jelek. Yaelah, emang kalau liburan bikin muka ganteng apa? Emang mau liburan kemana lu, Po? Mau ke puncak dong, sama Toing and Friend. Lah, bukannya barusan udah jalan mobilnya ya? Lah emang? Iya, tadi papasan sama saya di jalan. Iya, dah lah. Gue yang ketinggalan berarti ya? Wah, kakak. Kesian dah lu. Makanya jangan sombong, Po, jadi orang. Kepompong kupu-kupu. Kasian deh lu. Kasian deh lu. Wah. Sialan bener dah, Doer. Gue ditinggal. Bodoh-bodoh ajak bodoh. Doer. Tega banget lu, jadi tinggal. Awas lu kalau pulang. Gue laundry bibir lu. Bodoh ajak bodoh. Bodoh bodoh ajak.